Yn y nofel, mae'r Lleuad yn Goch, y ddau gefndir hanesyddol di llosgu'r ysgol fomio yn 1936 yma yn Llun, tan mawr ym Mhenybarth, ac wedyn tre hen brifddinas Gwlad y Basg, Guernica, yn cael ei bomio gan y peiriant lladd yna Franco yn 1937 yn ystod y rhyfel cartra Sbaen. Clywodd sŵn Ifan Hughes yn styrbio yn ei lofft, yn codi'n drwm ar ei draed a bras gamu ar hyd ben y grisiau a rhuthro mewn i'w stafell. Daeth at y ffenest, ber y ddaear y bychodd, mae hwnna'n uffar o dan, yr ochr draw i'r bryna mae o, pen y barth ogan, mae'r ysgol fomio ar dan. Gwelodd Megan y gwreichion yn tasgu'n uchel i'r nos drachem, troedd i edrych ar yr hanner Lleuad yn yr awyr. Edrych dad, mae'r Lleuad yn Goch. Y stori yn y nofel ydy Megan i theulu hi'n cael ei droi allan o'i ffarm yn Mhorthnigl er mwyn gwneud lle i osod targedau i ysgol fomio y Penybarth. A'r teulu'n symud yma i ryd y clafdu ac yna merch arall Miren o Wlad y Basg. Hithau'n gorfod ffoi o Wlad y Basg oherwydd bomio Guernica. A'r ddwy yna'n cyfarfod yma yn ryd y clafdu. Dwi'n gobeithio bod yna stori dda yma, stori fydd yn cydio mewn pobl ifanc, ond dwi'n gobeithio hefyd y bydd y rhai sy'n darllen y nofel yn gweld, wel, bomio, ffoaduriaid, dwy'n tir, troi pobl hynny tai, bod hwnna'n rhywbeth sydd yn dal i ddigwydd a bod ni'n gweld bod hanes yn dal i ailadrodd ei hun. Dwi'n sgwennu achos bod fi'n mwynhau sgwennu, ond mae'n hyfryd clywed ymateb pobl sydd wedi darllen y llyfrau. A cwbl lle ddweud, wel, diolch yn fawr iawn i feirniad Gwobr Tirnanog eleni. Mae o yn rhywbeth sydd yn hyffwr i'n arw iawn.